Ego. Hama umuti nawo narawufashe neza. Ukuri umuti ni sawa, uraryoshe basi. Yego, ndazi n'ubu umuvukanyi wanje nawe yarawufashe. Wamuhonjeje. Yego, namuhonjeje. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Ubu ameze gute? Ubonye twebwe sinzi ukuntu ameze. Kandi bose bariko bararirimba. Yego, twaraje. Ubu ameze neza. Bari bagiye kwanura. Twebwe bageze no kutubwira ngo bamurungikiye ngo umuti tumuha. Bwa mbere twawumuhaye arabanza muga yarase, hama rero duca tumufata ku ngufu. Mbe ujya mutima aramenye ahantu yakuye? Bavuze ngo nibo bamuguriye bantutse ababaye. Bamuguriye hehe? Gitega. Ahantu bita gute? Ntiwakurikiranye, mugabo wumvise ko bamuguriye umuti. Kandi uzinde w'amahera menshi. None tuje kuraba uwo muti waramugiriye akamaro. Ubwo mbere banatubwiye baca banatubwiye. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Akurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe. None mu bisanzwe mwamufashe muri abantu bangahe bwa mbere? Twari benshi, twumve Madrid umwe, Sergio babiri, Papiro batatu, jewe bane, n'umupfasoni umwe wahajya batanu, abasore bose batandatu, twari umunani. Umunani. Mana, turagushyize hejuru. Mana, turakubasha nk'Imana. Watugiriye neza Mana, waturinze, watuzigamye, ntuhabwe amashimwe n'icubahiro. Ndagushimiye Mana yo kwizigira, ingene wabikunze ukangira kunyumvira ko. Ndashimiye bene data nyakubahwa bongeye kunyumvira ko Mana batampevye, ariko Mana bagumye bamfise ku mutima, ntuhabwe amashimwe n'icubahiro. Ndashimiye Mana n'ikigo Inshuti ya Bose, ingene Mana bampaye umuti kugira nongere kumererwa neza, ntuhabwe amashimwe n'icubahiro. Nuko Mana urabazigama, urabana nabo, urabahezagira, ndetse Mana urabaha gukiza benshi, uzoba ukoze. Nuko nyakubahwa ca ubazigama mu rugendo rwabo, uca ugendana nabo, ndetse aho bari hose Mana ubazigame, ubahe amahoro yawe nyakubahwa. Mana, imigabo n'imigambi yabo biteze imbere nyakubahwa, ibikorwa bakora byose ubihezagire nyakubahwa, uzoba ukoze. Urakoze Mana, ushimwe, tubisenge tuvyizera mu izina rya Yesu Kristo, umwana wacu n'umugororotsi, nuko tubisenze. Mumera amashiko rero. Rero Imana N'abaciriyemwo n'abandi bose bavukanye ngaho bize barantelefone, bambwira ko Goreti bimeze neza, mutaranabimbwira n'ukuri. Na Patrice yarantelefone arabimbwira ngo jewe ngo barayagishije abantu, ngo sinamenye igituma, mbwa bambwiye ko ari umuti wavuye mu nshuti ya bose. Hama jewe n'ukuri nico mbona niyeze ivyo bigori, gira umwe wese azokora icyo ashoboye. Jewe twaravuganye n'abandi bose tuzoteranya umutahe, ubundi baranashwaniye tuzokuganira. Benshi kubera naje ntababwiye, bakorodi Bujumbura bande bakaburiyeri, nurumva twaje uko nyene, ego. Ahubwo turabashimiye, muragahora murahezagirwa. Kubona mwiyumvira n'ukuri uwo mwari kumwe ntimumwibagire, nukuri si benshi bogira umutima nk'uwo. Nukuri muragahezagirwa. Je ndabashimiye bivuye ku mutima. Imana nibongerereze imigisha mu Amen. kazi kari murimwo. Nukuri si benshi bokwiyumvira ngo reka tuje kuraba wa muntu twahorana, ahubwo bavuga bati biramusha, nashaka agende mw'ibarabara biramusha. Ariko mugabo mwe ntabwo mwabishimye ko yoguma amererwa nabi. Nukuri ndabashimiye bivuye ku mutima. Eshe bose bomera nk'uko tugire Kirizo. Zigeze nawe icyo bivuga ko mwene wabo. Ngo mungura akazi basi umuti. Tinone gasha uvura ari sawa. Burya baguma bibaza, baguma bavuga ngo wa muti warakuvuye, ngo reka ngo kera ntiwavugana n'abantu, ngo mugubu ngo umuganira n'abantu. Ubu rero naje mu kuganira, ndaganira rwose bazi. Yego, mbere nabone. Barabinezererwa ati uwo muti nukuri warakoze. Utumye yaga n'abantu. Yego, nukuri. Ntiwayaga n'abantu. Urumva kenshi hari igihe naguma nihoreye. Naguma nihoreye ntekereje. Uburundi aganira n'abantu gushika nawe ubu rero barabishima nukuri mbere ubu ngiye nyene ntavuze uyu wowe ashobora ngo hinge nze kuzana wa muti. Ati wa muti tumuku. Nze kuzana wa muti ngo uraze kuvuga ngo nze kuzana wa muti ngo usubire uganire n'abantu, yego. None uwo muti kwigushikira nta makenga wagize? Ubwa mbere nagize amakenga, mbega imwe n'ibiki? None nasoma kuri kariya papuro kari inyuma, mura mu nshuti yawe siniho n'ubu wamuvukanye wanje mwa munakorera mumpa nisaba ndanezerewe. Mbere ntango gufata uwo muti naciye ntangura kuvyibuha mbere. Urya Mbere uravyibushe. N'amavitamine. Mama, we warawunyoye ko nawe wumvise neza? Twese. Wagomba kubura mufasha kugira musangire. Kuko Twese twarasoma. Akiri urumva agitangura avuga ngo ntabwo nshaka, nkabo nshaka negore, turanyoye tukanywa tukanywa. Ankwejeje kunywa nanjye nkacanywa dukeyi. Amarera acabona kuwumenyera. Ndamuhamagaye ngo ndaje kuguha bya bindi, gaca asohoka gacanywa gaca yisubirira akigira. Yego. Wowe none ubona hari ico wamaze uwo muti? Jewe caramaze kuko yaciye atangura nk'uko yavyivugiye aravuga. Ni ukuri yari yaseye neza, akaza aratuvugisha, uje kumusaba umucanwa akawuguha. Imbere hoho ntiyaguha n'umucanwa nta n'inyishu. Ndabona ari mu kaga kudandaza igitega. Ndabona bari mu kaga kudandaza igitega. Ese ni umugambi w'Imana. Amen. Umugambi w'Imana. Yego. Yego, ujya murasa ujya ni mwene wanyu. Uwo ni mwene wacu. Muvyeyi, uti wumvise umeze gute? Muryoshye n'ukuri. Nawe wawunywa kugira ngo nyene umwereke yuko atari ibintu bibi. Yego, mbere kuranywa. n'uwundi bandungikiye kuwa gatatu nagiye kuwutara hirya ejo mu gatabo ntaratangura kuwufata. Oya. Hamaze igihe rero atamutafata. Araheze nk'indwi. Urabona bimeze neza, nta muravyi isa n'umuntu wo mu muji kandi beri no mu misozi. Okay. None nyumba kumi, Sawa. ikigo Inshuti ya Bose carungitse urya muti. Sawa. Wowe nk'umuntu nyine w'umutware, Sawa. wumva nta kajambo wodutuma ko twe dukorera hariya nyene twasavye uwo muti? Jewe nka jewe akajambo nobatumaka, avuga nti ni Imana yohezagira abatumye baturungikira iyo miti n'abayikoze n'abavyeyi n'Imana biri kumwe, ko byose bikorana bikoranye. No kuri je ndashimye, ndagamburutse. Je no kuri iyo miti mwarungitse yarampaye akanyamuneza kantangire cyane kabitse, ntabwo ubwa mbere byahaswe kutugora, ariko ubu turi akanyamuneza cangire ntangere, ariko neza no kuri bibaho. Ariko mugabo bwa bundi rya miti ntiyovuga ngo nta rumwe atoyisaba. Burya twese burya tugiye kuyihurumbira. Dushaka nka twese. Na jewe narakanyoye ko mw'iyo ndwi narumvise ko mvise ko akanyamuneza ariko turamwereka nyene ko bishoboka byose. Ariko tukiza kugira avuga ngo turiko turamuhohotera, yagombye kutwibutsa ivyahese, aravuga yuko umenga yego mugabo yarazi ubwenge, yaratugwanije, yaratugwaniza, ariko ubu uye tubona ko adukunda, aratwanka, ubu turabona ko adukunda. Kandi je sinamuguriye akayi ngo akanywe canye bo je nitwa navugana, ariko ndabona neza ko ampa icubahiro. Ubu. Arampa icubahiro gikwiye neza cane kandi ariko rero Inshuti ya Bose. Yego. Kuko nibo baduhaye uwo muti, hari n'umutuzimbye cyane nabibabwiye n'igihe twawuzana. Bisanzwe umupapa ari mu baserukira hajya ikigo ca Inshuti ya Bose be n'umumama baragiye baraje baratubwira yuko twoza tugaha umuti umuvukanyi wacu, kuko urabizi wewe, urazi ko twagiye muri swemante amahera twatanze, ariko nkahorana ko Imana yabikoze iwacu gwete akawufata. Twagiye rero kwegurukira ikigo Inshuti ya Bose citanze kaduha umuti. Ku by'ukuri naje ndabona ko bimeze neza, mu misazi basubiye kudusanga igitega. Nubu nuko atiteguye tugenda tumutwaye, ariko nabanza bafata tuzogaruka. Aza kudandaza Igitega. Yego, aza kudandaza Igitega, none agata kibazo. Tubanze tubaha amashi, tubanze tubaha amashi. Hama rero abaryango, nukuri icyo twokenguruka ni inshuti ya bose, tugakenguruka nje cyane, ari mahera menshi cyane nayo babwiye, nukuri n'akigoro kanini, kandi namwe murabibona abaryango. Yego, turabizi. Na Jose nawe uri kumwe nawe, nibaza ko aricyo ubibonamo. Twese twarabisomye, turabibona, turabizi. Wavura ibintu byinshi n'ibitari ibyo, oye ngo arafise intandara, arafise iki, barakira nk'abana bafise barwaye intandara bikanka ko bakira. Ni imiti y'ikirundi, si yo ku bapfumu, ubu n'umukizwa n'inzoga ntanwa. Gituma tutabahaye urwagwa ntimutangare, tukabaha amasengesho gusa, tubagiye guhera kugishabisha. Mugabo turaza kubwira ngo asozera dusengera, nawe yarakize. N'abaciriyemwo n'abandi bose bavukanye ngaho bize baranterefonye bambwira ko Goreti bimeze neza, mutanabimbwira nukuri. Na Patrice yaranterefonye arabimbwira ngo jewe ngo barayagishije abantu, ngo sinamenye igituma, mugabo bambwiye ko ari umuti wavuye mu nshuti ya bose. Hama jewe nukuri nico mbona niyeze ivyo bigori, gira umwe wese azokora icyo ashoboye. Jewe twaravuganye n'abandi bose ubundi baranashwaniye benshi, kubera naje ntababwiye bakorodi Bujumbura bande bakaburiyeri, numva twaje uko nyene, yego. Ahubwo turabashimiye, muragahora murahezagirwa kubona mwiyumvira n'ukuri uwo mwari kumwe ntimumwibagire. Nukuri si benshi bogira umutima nk'uwo. Nukuri muragahezagirwa, je ndabashimiye bivuye ku mutima. Imana nibongerereze imigisha mu kazi kari murimwo. Nukuri si benshi bokwiyumvira ngo reka tuje kuraba wa muntu twahorana, ahubwo bavuga bati biramusha, nashaka agende mw'ibarabara biramusha. Ariko mugabo mwe ntabwo mwabishimye ko yoguma amererwa nabi. Nukuri ndabashimiye bivuye ku mutima. Ejo bose bomera nk'uko tugire Kiristo. Bigeze nawe icyo bivuga ko mwene wabo. Ndashima kandi n'ukuri ku byo mbona ubu bimwe bimwe mbona biza bikaza, mugabo urumva twateye inkuru kera, tugatera inkuru, turaganira nyene, tukaganira nyene, nkamuganiriza. N'ahandi hoho arigeye yahora mbona nje ngaha, abonye nserutse hariya nkaza mbona kubise ku rugi, abonye nserutse hariya. Mugabo ubunje aguma yuguruye, nkacishika nkinjira ntigore mpivyo waraje, ngo nukuri ngo je ngo sindashusha canke byaraje, ngo nukuri ngo je ngo narahaje ngo dufungu.